Mae yna bryder am oedi o hyd at 10 mis i'r cynllun i agor ffordd osgoi i Llandeilo. Wrth i berchnogion busnes y dre ddweud bod angen gwirioneddol am hewl newydd, mae'r aelod seneddol lleol yn galw ar Lywodraeth Cymru i sicrhau bod y gwaith yn dechrau yn 2019. Dyma Aled Schofield. Am ddegawdau yn llythrenol, mae yna alwadau wedi bod am ffordd osgoi i dre Llandeilo. Ar ôl blynyddoedd o ymgyrchu y llynedd, fe gytunodd Llywodraeth Cymru i ariannu cynllun gwerth 50 miliwn fel rhan o gytundeb ar y gyllideb a Phlaid Cymru. Y bwriad oedd cwblhau'r gwaith erbyn 2021. Ond mae yna bryder nawr gan yr aelod cynulliad lleol bod yr amserlen ar gyfer y ffordd hir ddisgwyliedig yn dechrau llithro. Mae Adam Price wedi gofyn am sicrwydd gan Lywodraeth Cymru y bydd hi'n cadw ati hamserlen o ran adeiladu'r ffordd osgoi. Mae'n dweud i fod wedi cael sicrwydd gan Ken Skates y byddai'r llwybr ar gyfer y ffordd newydd yn cael ei gwerthuso dros fisoedd yr haf ac byddai modd penodi contractiwr erbyn diwedd y flwyddyn. Mae'n galw am weithredu mwyn sicrhau y bydd y gwaith adeiladu'n dechrau erbyn 2019. A hithen dymor y siopa nadolig munud ola mae Llandeilo'n brysur, ond y profiad siopa'n medru bod yn anodd yn ôl un o fusnesau'r dre oherwydd y strydoedd cul. Mae llawer iawn o bobl yn dod i'r dre, maen nhw'n dod i fynd i Llandeilo am y dydd, a wedyn felly maen nhw'n siopa'n dre, chydig bach o fwyd yn y caffis neu niferydd hefyd bwyta sydd gyda ni. A mae'r profiad o gerdded Rhosmaen Street, ar y stryd fawr hwnna, yn rhai llefydd, mae'n ofnadw, yn wedig i rhywun sy'n a babis mewn prams a pethau, maen nhw just dim lle na. Yw e ddim yn ddigon da ar hyn o bryd? Wel na, mae'n beryglus, a so hwnna'n ffordd i'n ffordd neu rhywbeth fel ni, bydde dre hunan lot yn well. Mae clywed am oedi posib yn ergyd yn ôl un o fusnesau annibynnol llwyddiannus y dre, ac mae yna bryder am ddiffyg gwybodaeth. Mae pethau wedi bod yn dywel yn digwydd yn ddiweddar gyda'r ymgynghoriad, dwi'n mynd i clywed dim byd llawer. Mae gyda hwnna sy'n pryderu'r dre fwyaf, ni'n cael bits o'r cynghorydd, mae'n dda iawn yn ysbysebu ni, ond fel dre, a enwedig fel siopau busnes, mae eisiau ni wybod i ni gael paratoi fel i ni'n mynd i symud mlaen am marchnata'r dre ar gyfer y blynydde nesaf. Ar strydoedd Llandeilo roedd na siom o glywed am yr oedi posib. Ar y degau, mae'n rili lletchwith i symud trwy'r dre, bod yn onest. So, mae angen, mae angen iddo ddigwydd cyn as bosib, bod yn onest. I think it's dreadful news. I think, we've waited such a long time and Llandeilo is so congested with traffic. It would really be quite detrimental to the town if we don't get it sooner rather than later. Ni fy'n aros am sy'n gymryd yn y dre hyn nawr, mae'n edrych ar y traffig yn sef, fod. A mae'n dyndirus. Ydy ddim yn y wath, chi'n meddwl? O, 100%. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae gwaith i ddatblygu ac asesu prosiect y ffordd osgoi ar waith ers tro, ac mi fydd mwy o wybodaeth ynglyn â'r opsiynau ar gael yn y flwyddyn newydd. I bobl Llandeilo, dos ond gobeithio bydd hynny'n digwydd yn hwyr, yn hytrach na'n hwyrach.